Salamətsizlərmə Kazak bağırlarım. Sizlerdi Kazakistan Respublikasının Təvəllüdsüzlük günündən kutluktayım. Sizlerge açık asman ayasındaki işlerinizde bol tamız, otbaşlarınızda bereke birlik, denlerinizde sağlık dileyim. Kazakistan güldenip körkeye bersin. Təvəllüdsüzlük tutarlı Bolgay. Kazakistan yerlinin bayrağı beyvit asman aslında celbirip elimge tanırla berisin. Кен байтақ елімізде. Бүгін үлкен мереке. Құттықтаймыз ағайым тәуелсіздік күнімен. Құрметті отандастар, тәуелсіздік күні мерекесі құтты болсын. Тәуелсіздік бұл бостандық, молшылық, күш және рухани байлық. Елімізге керемет келешек тілеймін. Әрқашанда бейбіт заман болсын.